Eh, santol. Jadi tak tanam nga santol, may nangangawat. Uy! Yun o? Daming bunga. Yan, maraming bunga. Mababa lang mga lods. Uy, buisit ka. Yun o? Pangbinta na guys. Yan o. Lapit lang. Sa gilid ng hagna lang. Ayan guys, sarap kagatin yung santol. Fresh kong kuha to. Mga lods, yan o. Di ba lods, ginaramuhin ng toto dito. Tagdos lang yung isa. Malapit lang oh. Ayan. Tiga, saw. Mahawakan ko lang eh. Titi niya. Ay, pakto ka. Yawa. Maabot eh sa lari ha. Ito yung bahay namin oh. Yan. Ang daming bunga guys. Yun oh. Nagsasaklang. Mag-iingat ka dyan. Baka mahulog ka sana. Yun oh. May tao dun. Nangangawat ng santol guys. Grabe. Bili na kayo guys. Mura lang po yan. Ayun, malalaki, matatamis, masasarap, parang uod. Yan oh. Gumagawa ng sibang sibot. Lang na. Shout out. Mag-ingat ka dyan. Baka mahulog ka sana. Ayan na oh. Grabe. Yung buyong. Ayan, mababali, uy. Tak-tak lang, di na. Paparot ng santol, shout out. Eh, pa ka mo? Palit ka mo. Santol. Man, tambayan. Ayan guys, naniningod to kami santol. Oh, yung paano lagi dinara-dara ah. May kawatan. Pang-apat ko na to guys. Tamis. Ayan dadamahin nagpaparot. Shout out.